Bismillahirrahmanirrahim. Wa min sunanis shaumi, dan di antara sunat-sunat puasa di dalam bulan Ramadan. Ini sedikit mengambil berkah, kita baca kitab. Habis itu sedikit mengesahakan tentang malam nisfu Sya'ban yang kebetulan jatuh pada malam esok. Kafful lisani amma la ya'ni. Di antara sunat-sunat puasa itu menjaga pamandiran daripada sesuatu yang tiada layak baginya. Yang paling rancak urang takutan manyambati urang ni di tanah haram. Apalagi pas bahaji. Kenapa? Sebab karena misalkan lah, amun musim dingin rancak batukan, tadi musim panas takurang dikit batukan. Kalau musim dingin biasanya banyak nang batukan. Nang kada batuk tunta aja lagi. Lalu misalkan duduk di masjid tu tatatai lawan urang batuk. Imbah itu bageritik di hati, kenapa ini batuk? Kada lawas ah. Kada sawat 10-15 menit nang bageritik hati tu batuk. Bahari biasa kami, ya, umpat Abuya bahari bahaji 2004, 2005, nang pas tsunami Aceh tuh. Nah, tu guringnya jauh bahari tu di Hafair. Hafair tu 2 kiloan lebih lah. Tapi ngaran umur masih anum tu bajalan takuat sedikit. Kenapa handak sembahyang Jumat lalu menyimpang, tegeretek di hati ulun nih, nyaman ja jalannya lurus saja, belok kiri selesai. Harau sasat. Nah, karena itu yang disebut Makkah itu Allah hinakan orang merasa harat. Imbah itu pulang di Masjid Madinah tu biasanya benomor sandal tu. Benomor, ada nomor 200, nomor 100, nomor berapa-berapa. Lalu tegeretek di hati, mahandak sandal ni, aku mahandak di sini aja, sekira jangan hilang, bulik tu bisa hilang tu. Nah, maksud ulun, kenapa di situ takutan orang menyambati orang? Karena kontan balasannya. Jangan coba-coba pian manyambati orang. Ada kisah lagi, ini kisah ulun aja lah. Nah, bahaji bahari itu tatamu orang nang tabahera di higa Baitullah, sesuai amalnya jua lah. Nah, kawan di higa ning gurunum banyak banar dosa tu jar. Kada lawas seputaran Baitullah tawaf, sakalinya inya nang handak bahera. Nah, itu memang terjadi di tanah haram. Kenapa takutan? Karena kontan balasannya. Nah, untung Banjar ni kada tanah haram, tanah halal. Cuma dibalas, dibalas. Cuma waktunya kada laju. Bisa ja ditimpakan Allah buat anak cucu kita. Jadi jangan manyambati urang, itu aja. Karena bisa ditimpakan Allah ke anak cucu kita. Nah, jadi itu nang ngaran kisah nang bulan Ramadan ini sunat untuk kafful lisani amma la ya'ni. Nah, menjaga lidah daripada sesuatu yang tiada layak. Wa ta'jilul fitri haitsu tahaqqaqa. Maka jua termasuk mempercepat berbuka sekira-kira yakin ghurubas syamsi, akan tinggalam matahari, yakni waktu maghrib. Di kita sini bebuka 2 juta kah, jangan deh lah, 2 juta. Anu, 150 bungkus nasi lah. Nah, handak kada baduit bekongsian ai, baampat misalnya 500 seorang. Jadi semalaman orang baampat. Kalau di kita masih murah, Pak. Masih murah karena ulun bekuliling masjid nih ada nang labih lah, dikarenakan masyarakatnya banyak. Ulun perhatikan tuh masyarakat nang banyak buka masjidnya itu di higa kampus tuh, kada kawa dilawan. Nang misalnya ada kampus di higa masjid kita nih nah, bah kada kawa dilawan. Karena nang bebuka banyak anak mahasiswa. Di kita kan nang banyak kakanakan alias ratik kelambu. Nah, jadi nang maksud ulun tadi, kada kawa kita lah nang sorangan 2 juta. Apalagi jar ari tu pelapon kan handak dibaiki jar. Nah, pelapon tuh handak dibaiki. Sadang ai isuk lah. Nah, isuk. Pas maksud ulun isuk tuh isuk nisfu Sya'ban gitu nah. Nah, sadang ai lawan keluarga rezeki ya, bini nang belum bagalang tukarakan galang getah 2 kilo. Nah, bersedekah pas ai lah gasan arwah abah kita, uma kita. Nah, jadi pas tinggalam matahari itu maka bersegera bebuka. Wa ayyakuna ala tamarin, dan sunatnya memang nang kada diganggang di api, yakni kurma. Nukar pang kurma nang nyaman. Jangan nang karas nang itu, kasian kai. Hantup-hantup sidin, harau tetaguk tu pang gigi, gigi palsu tu bepaculan. Nang tanyaman sedikit lah, nang lamah maksud ulun. Wa illa fama'in, maka jikalau kadada kurma, banyu putih. Nah, banyu putih lah. Nah, lalu di sini keajaiban maulahakan. Ya am kita ni kadada zam-zam lah. Ini kena nang tulak haji ni banyak sudah nang baelang nih minta manasik. Nah, manasik haji itu kena nang kada suah tulak lah. Jangan melihat orang tu menagur apabila kita kada tahu ilmunya. Contoh, pas di hadapan pasaian biasanya orang meminum zam-zam. Di hadapan Baitullah meminum zam-zam tu sunat badiri. Pas mata mahadap Baitullah, sunat. Ada kita sembahyang di banua ni sunat malihati tempat sujud. Bilanya di Mekah, bila melihat Baitullah, sunat maitihi Baitullah. Nah, begitu pian melihat orang minum badiri, lalu pian menagur, berarti pian nang menagur nang luput. Karena sunat meminum banyu zam-zam itu berdiri di hadapan Baitullah. Amun di Banjar badiri, hukumnya makruh. Nah, itu banar ai lah, kalau ai kada suah tulak. Ada ja jar habar orang naik pesawat mamacul sandal di tangga situ. Ada ujar habar. Sekira jangan rigat jar pesawat. Caka tatamu ulun, ulun julungi, ulun julungi kantongan plastik banar ai lagi. Nah, jadi tadi ini tentang masalah sedikit, masalah kita mengambil berkat kitab. Lalu kita beralih masalah malam nisfu Sya'ban. Nah, malam isuk lah. Nisfu Sya'ban tu ketika Rasulullah di Madinah, Madinah tu ngarannya Yathrib. Tandus, banyu karuh, tanaman kada subur. Imbah masuk Nabi, banyu karuh tu sakalinya ampih karuh. Imbah masuk Rasulullah ampih karuh. 2 tahun Nabi dihulut-hulut Yahudi. Kenapa jadi dihulut-hulut Yahudi? Karena jar urang Yahudi, nah ini menandakan Yahudi itu ada. Perang Yahudi itu gin pernah Rasulullah. Nah, ada lah. Ujar Yahudi, sama arah kiblat kita. Bah, sama pada di Yerusalem. Sama pada arah Palestin. Baitul Maqdis lah. Lalu Nabi sembahyang di masjid di kota Madinah, sempurna sembahyang dua rakaat. Kan zuhur empat rakaat, dua rakaat sudah selesai. Lalu turun ayat, dibawa Jibril, "Fawalli wajhaka syatral masjidil haram." Maka arahkan kiblatmu ke Masjidil Haram. Lalu berubah. Berubah. Nah, imbah berubah tadi di rakaat ketiga menuju Masjidil Haram, asalnya Masjidil Aqsa. Lalu dingarani masjid itu ngarannya Masjid Kiblatain, masjid dua kiblat. Nah, terjadinya ini di tahun kedua, tepatnya di nisfu Sya'ban. Nah, nisfu artinya separuh, Sya'ban tu bulan Sya'ban. Nang pas banar tanggal 15 bulan Sya'ban. Jadi ada kejadian tentang malam apa, tentang nisfu Sya'ban bagi Rasulullah, yakni terjadinya perubahan kiblat pada saat nisfu Sya'ban. Nah, lalu mun dulu membanding nisfu Sya'ban ke lain dulu lah. Ada tempat misalnya bersejarah bagi Nabi, misalnya tempat kelahiran sidin. Lalu di tempat kelahiran sidin itu disunatkan kita sembahyang sunat mun kawa atau berdoa. Kenapa? Karena di tempat itu pintu rahmat kada ditutup Allah. Jadi ada tempat misalnya bersejarah bagi Nabi, Nabi sini lahir, maka di atasnya itu pintu rahmat kada ditutup Allah sampai hari kiamat. Di kita nih kada beisi nih. Nang kaya ini nih, Nabi nang kaya itu kadada. Di kita ada tempat nang kaya itu jua, pintu rahmat kada ditutup Allah. Salah satunya masjid. Nah, masjid. Makanya di masjid nih nyaman. Nyamannya di mana di masjid? Ai, kita tuh sepusang-pusang pikiran masuk masjid tuh nyaman. Karena di atasnya pintu rahmat kada ditutup Allah. Bahasa urang rajin nyambat, masjid tuh Baitullah, rumah Allah. Bukan berarti Allah tuh berumah di sini. Maksudnya itu rumah tempat barakah dan rahmat yang diberikan Allah. Makanya siang Jumat guringan. Hari Jumat tuh jangan sembahyangan. Karena pikiran tenang, bukan karena koler, pikiran tenang. Ngalih mencari di rumah pian guring beduduk. Yalah, ngalih nang barabah gin kada taguring, di masjid beduduk teguring. Karena pikiran kita tenang lantaran di atas masjid itu pintu rahmat kada ditutup Allah. Ada waktu nang rahmat diturunakan dan kada ditutup, pabila malam nisfu Sya'ban. Jadi malam isuk liburan dulu maksiat. Maka pas banar malam Ahad leh. Nah, bubuhan anu nih. Nah, malam apa, Om? Oh ya. Jadi malam esok liburan dulu maksiat. Kenapa? Karena pintu rahmat kada ditutup Allah. Iya. Gitu maghrib isya. Jangan lawas pengumuman deh. Karena waktunya mepet. Sayang kita mun takaluar baca Yasin nih. Jadi kalau baca Yasin nang talu kali, nah ulun buka Imdad nah. Nah, niat pertama, ya Allah, ya Tuhanku, ampunilah segala dosaku dan dosa ibu bapakku dan dosa keluargaku dan dosa jiranku dan dosa muslimin dan muslimat, dan panjangkanlah umurku di dalam taat ibadat kepada Engkau, dan kuatkanlah imanku dengan berkah surah Yasin. Itu niat nang pertama. Berarti ada penentuan di situ kita lah. Tahun ini mati kah, kada kah? Makanya melobi Allah, melobi pang, memohon kepada Allah, minta panjangkan umur dalam taat ibadat kepada Allah. Doanya tu gin ada kalau, yamhullahu ma yasha wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Menyapu oleh Allah apa yang dikehendaki, wa yuthbitu, dan menetapkan, wa indahu, dan di sisinya di dalam ummul kitab. Artinya ketentuan kita, takdir kita sudah ditentukan Allah. Cuma, nah, mun kita bapiruhut ka takdir wara, itu ngarannya qadiriyah. Takdir sugih aku ni jar. Biar kada bacari sugih, tapi bapiruhut ka takdir ngarannya qadiriyah. Kada ahlus sunnah wal jamaah. Amun kita bapiruhut ka usaha ikhtiar, ngarannya mu'tazilah. Kada ahlus sunnah wal jamaah. Mun kada aku bacari ngini, aku kada sugih. Tu ngarannya bapiruhut ka usaha ikhtiar, itu bukan ahlus sunnah wal jamaah. Orang yang bapiruhut kepada usaha dan ikhtiar itu sama menjerumusakan diri dalam kekecewaan. Mun kita tu lah bausaha, bakawan, bajoin bisnis, inya tu kada hakun rugi, kada usah dikawani. Karena ngaran untung dan rugi dalam tauhid fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Memperbuat Allah menguntungkan harus, menghujungakan dan merugikan pun harus. Amun pasti bajualan ni untung tu bapiruhut Mu'tazilah. Makanya bila ada datang ke rumah membawai kerja sama bisnis, pasti untung kada ada rugi, kada usah gin. Karena usaha tu ada untung, ada rugi. Cuma tinggal kita kaini mahakuni kada ruginya itu. Nah, mahakuni rugi penting. Melamar gadis urang. Lah, ni nah ibu-ibu ni nah. Jangan jua pian melihati anak gadis pian dilamar urang, jangan maitihi nang di higanya, itihi lalakiannya. Misalnya membawa tuan guru 10, Guru Amit dibawa, pian disurbani bubuhannya jua, guru-guruan hibak. Jar gurunya, unda kada patuh jua, cuma mandangi ja. Jangan diitihi gurunya, itihi lalakiannya. Sakali lawas kawin, sakalinya halau lalakiannya malempok. Kada kana tiwas lah guru. Nah, jadi kita tu badatang tu lah mengetahui kekurangannya. Jadi jar nang babiniannya, jar kuitan biniannya, kada papa lah, jar. Mun ikam hakun lawan anakku, ada kakurangan anakku. Jar lalakiannya, nangapa? Kada bisa bamasak. Jadi mahakuni makan di warung kaitu aja. Nah, leh kada papa pang lalakiannya ni lah, jar. Dimaklumi ai sudah. Mbah apa jar bebiniannya? Sidin ni mati bini, umur 70, cuma warisan banyak. Nah, dihakuni tuhanya itu. Ya om lah. Nah. Maksud ulun tu mahakuni kekurangannya. Nah, mahakuni kekurangannya. Mun mahakuni kelebihannya, kada usah dikesah. Jadi mun urang bausaha tu tahu untung aja, kada tahu rugi, tu kada bausaha ngarannya nitu. Ini dalam tauhid lah. Jadi kada usah batuhan Mu'tazilah, kada biruhut ka Mu'tazilah, kada manggantung. Cuman kita mahakuni apa gerang nih risikonya bila baini nah. Misal kakawanan ulun bahari membawai, bahari 4-5 tahun. Kita kawan jah, basarang burung. Nah, kawanan banyak di Kalteng tuh basarang burung. Ulun betakun, mun basarang burung, apa kekurangannya? Burungnya kada hakun beisi jar. Kekurangannya itu pang jar ai. Ulun harus mahakuni kekurangan itu. Jadi ulun kada sanggup mun ruginya 100 juta, duit dah habis. Nah, kada hakun ulun mundur. Kenapa? So, ulun kada kawa mahakuni kekurangannya. Nah, kayak itu misalnya. Jadi mahakuni kekurangannya itu nah, jangan bapiruhut ke usaha dan ikhtiar. Jadi usaha dan ikhtiar kita gawi, lalu kembali kepada ketentuan Allah bila menemukan hasil. Ngarannya ahlus sunnah wal jamaah. Nah, malam nisfu Sya'ban tu ada usaha ikhtiar kita, yakni membaca surah Yasin. Harapan panjang umur, taat ibadat kepada Allah. Rasanya ulun tabaca kitab tu Kifayatul Ghulam kitabnya. Jar di dalam Kifayatul Ghulam tu, kada salah lah kita gudam tabaca kitab. Yang baca kitab ni pian asa pina santai, juhut baca, juhut baca. Nya kada ada di Google pang kitab kuning tu. Nah, jadi juhut baca. Asa ulun tabaca ngaran kitabnya Kifayatul Ghulam rasanya. Malakal maut itu cuti malam nisfu Sya'ban di waktu setempat, karena di sini bah maghrib isya, di Jakarta mungkin sudah lewat dah. Nah, malakal maut tu cuti di waktu setempat, waqtal azmah. Yasytaghiluna fis samawat. Inya malakal maut tu sibuk jua maantar amal ibadah hamba di malam nisfu Sya'ban, tapi waktunya maghrib isya. Jadi pian handak menantang mati, kena malam isuk imbah maghrib isya. Cuma imbah isyanya hajar sidin. Nah, ada usaha ikhtiar kita lah. Mun sampai waktunya bahera, bahera aja tuh. Biar bisa jajan. Mun sampai waktunya bahera, maaf contohnya kada bagus lah, cuma lakas tapaham nih. Nah, mun kada sampai waktunya bahera, biar pian hajan kada kawa bahera. Cuma ada usaha ikhtiar sekira bahera. Maaf lah contohnya kada nyaman. Makan pisang kah dua tundun, makan langsat kah 10 kilo. Mun nang kaya ini bisa baheraan ulang. Kan ada usaha ikhtiar kalo. Nah, ada usaha ikhtiar ngarannya. Jangan menuhanakan usaha ikhtiar, tapi tetap bausaha baikhtiar. Kalau kita menuhanakan usaha ikhtiar, maka hasilnya apa? Kada percaya dengan qada baik, qadar buruk datang dari Allah. Maka ini cerminan, bahasa lautnya tuh barometer iman kandal tipis. Rukun ini kan rukun iman, tertinggal rukun berpengaruh ke iman. Rukun, bila tertinggal rukun kan berpengaruh ke iman. Rukun iman. Nang lainnya tuh nyaman jadi percaya Allah, kada suah melihat, percaya ada dalil. Nabi dan Rasul percaya, malaikat kada suah melihat, percaya, ilo ada dalil. Dalilnya Quran dan hadis. Hari kiamat percaya, kan kita muslim, non muslim percaya, cuman cara beda. Hari kiamat kita kan ada siratal mustaqim, ada ini, ada ini. Nah, tanda kiamat banyak leh. Nah, ini, ini, ini. Cuman nang matahari bergeser itu tanda kiamat. Itu gonol tuh tandanya. Keluar Dajjal, gonol tandanya. Kena nang membunuh Nabi Isa. Kenapa harus Isa? Kada Guru Amit. Ih, nang membunuh Dajjal kena Isa. Kada Guru Amit, sidin gak balik papan leh. Anu, sidin gak balik papan. Undangan ceramah. Ih, job main luar terus kawal kita tuh. Ada sidin kenapa? Kenapa harus anu, Nabi Isa? Nah, Dajjal. Baca surah Kahfi malam Jumat. Kenapa harus Nabi Isa? Dikarenakan kesaktian sama. Dajjal tuh punya titel Al-Masih. Namanya kalau orang nyambat apa aja Yahudi, Mesiah. Isa bisi kesaktian sama Al-Masih. Nah, senjatanya sama, sama. Bisa nang mahidupakan orang mati jua. Nah, itu nah sama kesaktian. Kalau Guru Amit kesaktian sidin belain. Lain. Nah, sidin bisa manyaringakan mikrofon tuh aja. Nah, jadi kalau ini mendangar sidin di YouTube melihat sidin, han, senyum sidin. Nah, ngalih orang murah senyum tuh. Jadi kalau nang ngaran tadi tuh kita babulik ke kisah tadi tanda tanya kiamat. Nah, nang sebutingnya ngalih banar, percaya kadar baik, kadar buruk datang dari Allah. Mun kita bausaha, yalah, ulun bingung. Ulun maaf, bakisah dikit lah. Ulun tuh paling suka bakawan orang tuh dari miskin sampai sukses. Daripada inya sudah sukses, supan ulun. Mulai nol tuh nah kawan, mengikuti iramanya dari beisi bidak sampai jadi bos. Dari nang kada beisi rumah disasai orang hutang sampai jadi bos. Sampai itu nyaman banar dikawani. Nah, ulun perhatikan orang-orang beduit tuh lah nang kaya naik sepeda. Belajar sepeda tuh nah, sakali gugur bakunat, naik pulang sepeda, bakunat pulang, naik pulang sepeda, bakunat pulang. Amun bisa aja tuh besepeda, cuma kunatnya lima buting. Amun bis naik sepeda, gugur, jara, dah harapan bisa naik sepeda. Jadi pian manakuni orang sukses tuh jangan ditakuni apa amalannya, nang penting ditakuni berapa kali dibunguli orang. Amun hilang sandal japit aja pian garing seminggu, ini kada kawa bebisnis sudah. Apalagi dibunguli orang 10 juta. Hilang sandal japit ja garing. Rendah banar level. Nah, ini sandal japit tuh lah, kalau pina hilang guru kamai ai. Nah, jadi itu ngarannya pernah tajungkang naik, jungkang naik, jungkang naik. Nah, itu penting. Nah, mun bapiruhut amalan pulang kita lah, banyak ai nang baamalan kada sugih. Cakanya baamalan ni maulah sugih, kaum se-Indonesia nang badahulu sugih. Cakanya salawat nang maulah sugih, penerbangan nang sugih. Urang sugih itu banyak ai kada sembahyang. Cuman ibadah ni kada menentukan sugih, ibadah menentukan tenang. Urang baibadah hidupnya, walaupun jangankan inya sugih, miskin aja. Urang kalau kada baibadah, jangan miskin, sugih pusang. Jadi ibadah menentukan ketenangan. Jangan pian baukuran lah ibadah. Kanapa aja kada sugih aku baibadat? Tu pang nang sugih-sugih tu kada baibadat ha. Nah, jadi kita menentukan tenang. Nah, tenang itu lalu dibuati dalam taat ibadat kepada Allah. Nah, kemudian yang kedua, nah, ini usaha ikhtiar. Ai maka Allah tu kuasa menyugihakan kita, kenapa bacari? Maka Allah kuasa memintarakan kita, kenapa kita tu harus mengaji? Maka Allah tu kuasa maulahakan kita sembuh, kenapa harus berobat? Maka Allah tu kuasa memahamakan kita, kenapa ke majelis taklim? Maka Allah tu kuasa manganyangakan kita, kenapa harus makan? Nah, kayak ini. Makan, minum, malazimi kanyang, cuma kada pasti. Pas kanyang, Allah manganyangakan. Kanyangnya kebetulan kita makan kita ni nasi. Mun urang Arab lain nasi, lempeng lawan roti. Maka lempeng Arab ni kada kawa diliatakan 2 jam, karas. Saini nah sarial, ditukupakan ka muha, harau. Sasak rajin. Lempeng nih. Tu banyakilah nang tulak haji lah membaca itu nah. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت Alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Munnya kawa dibaca 1000 di pesawat. Ulun rasa 3000 kawa. Karena pesawat 9 jaman. Asa jangan bapandiran ja duduk. Itu kan, "Falya'budu rabba hadzal bait." Maka hendaklah beribadah di ini bait Makkah. Alladzi at'amahum min ju', yang Allah tu manjamin manganyangakan mereka nang bubuhan Makkah daripada lapar. Wa amanahum min khauf. Nah, Allah memberikan rasa aman bagi orang nang takutan. Jadi itu dibanyaki membaca itulah. Ini aur makanan jadi pikirakan, apalagi jamaah haji lah. Jangan digerunum makanan tu kena basi. Ya kebanyakan manggerunum. Nah, lah kita bebulik tadi si kenapa malazimi akan kanyang tapi kada pasti. Orang bausaha malazimi sugih, cuma kada pasti. Nah, lagi di alam sebelah sidin. Jadi kalau ini mun YouTube ada melihat kisahnya apa itu nah. Jadi nah mana tadi? Nah, orang bausaha kada pasti sugih. Kan bausaha. Anu jah basarang burung sukses berapa ikung gerang nang sukses, berapa ikung gerang nang gagal persennya. Anu kam jar apa ngarannya tadi, urang bausaha batu bara tu jar sugih, nang sukses berapa ikung, nang bangkrut berapa ikung. Mangaji di situ ja alim, nang alim berapa ikung, nang gasan pribadi berapa ikung. Nah, ya ada bahari itu tukang urut lah, tetangga ulun sebelum di sini, 2004 kan ulun ke sini. Anu, di sini ulun subarang rumah tu nah, itu harat bahari paurutannya tu. Ambien ja dua kali ja sidin maurut, meninggal dah. Itu selesai. Urang Jakarta aja baurut ke situ. Ambien sidin maurut dua kali ja. Ulun ada guru urang Palangkaraya ini nah. Itu dua kali ja baurut, selesai. Pas giliran laki sidin garing, kada hakun baurut lawan nang bini. Jar urang, "Kenapa lah baurut kada hakun pian kai lawan nini?" "Kada mau ampih ja." Tu Tuhan sayang. Sayang Tuhan. Sayangnya di mana? Sekira si nang paurutan jangan sombong, kada ikam maampihakan aku ja Tuhan. Nah, sama Nabi Nuh. Binatang masuk kapal. Bubuhan kucing, bubuhan anjing, bubuhan tupai manupai, bubuhan musang. Maka anak lawan bini kada masuk. Ya bunayya irkab ma'ana, he anakku naik ke kapal. Kada umpat masuk si Kan'an, Kan'an bin Nuh lah. Kalau Kan'an bin Syam bin Nuh tu cucu Nabi Nuh. Kan'an ini Kan'an suku pertama Palestin. Itu anak cucu Nabi Nuh itu dingarani oleh si Syam Kan'an mangganang kakak dangsanak nang kada selamat. Sekira citra nama Kan'an baik. Lalu dingarani wilayah Syam, anak-anak Syam tu ngarannya negeri Syam. Wahini kadada lagi lah, zaman Rasul ngarannya negeri Syam. Nah, seakan-akan Tuhan tu memberitahu, kada ikam Nuh ai nang memberi hidayah, aku. Mana buktinya? Anak ikam kada umpat, maka binatang masuk. Nah, ulun ni lah melajari urang berapa ikung nang privat nih. Wahini kada lagi. 3 tahun mengaji. Mulai Jurumiyah nah, imbah itu Mukhtasar Jiddan, imbah itu Kawakib, imbah itu Kailani. Berapa ikung ulun lajari. Wayahini jadi tuan alim inya di pesantren, maajar, jadi urang besar lah. Oh, kada nyambat lah. Nah, beberapa ikung tuh. Ah, dalam hati ulun, ulun lajari bahari tu apa, Kawakib tu nahu, Pak. Mukhtasar tu sedang, Jurumiyah nahu, Kailani tu kitab saraf sadang, cuma ngalih ngarannya gin Kailani, sudah tuha banar. Ah, lajari itu alim. Malajari anak ulun kada kawa. Tuhan sayang, kada ikam maalimakan aku. Nah, Sama pian guru bahari lah. Pian lah memintarakan kada kalo. Cakanya pian memintarakan nang nomor satu pintar anak pian. Cuma nang pintar lain anak kita. Jadi Tuhan tu managur, kada ikam nang maalimakan aku. Nah, itu maksud ulun. Jadi ujian demi ujian tu sebenarnya Tuhan sayang lawan kita. Kenapa aku ni bausaha aja kada sugih? Tuhan sayang. Nang kada sugih ni ja mauk ya Tuhan, apalagi sugih. Nah, kenapa aku kada terpilih jadi caleg? Mana caleg nih? Nah, sudah bausaha baikhtiar caleg lah, masang gambar, ya kalo, pinanya takurihing bahabis, bakupiah bahabis, bajilbab bahabis. Ini kena pasangi, Om, kena ganti sepanduk tu ka gambar pian lawan Guru Haji Abdul Hamid. Nah, ganti gambarnya. Sudah usaha pian, pian kada berhasil. Ulun rasa banyak nang gagal nah. Kursinya lima, nang babuat 1000, nyata ai banyak nang gagal. Sudah, itu ketentuan Allah diterima. Nah, bisa hancur kalkulator dua buting nih. Napa amplop habis di Alfamart, Indomaret. Jadi kalau nang ngaran usaha ikhtiar, cuma harus ikhtiar. Kalau hendak mendapatakan peryakin dengan qada baik, kadar buruk datang dari, harus ikhtiar. Ikhtiar itu apa artinya? Usaha bagawi, usaha beobat, usaha mengaji, ikhtiar halal. Bila caranya pian bausaha halal, Allah maandaki kena tawakal. Lalu mudah mayakini qada baik, kadar buruk datang dari Allah. Mun pian bausaha kada halal, nah, usang. Apa, Om? Lagi di alam sebelah bujur ini. Nah, jadi kalau bila pian bausaha kada halal, Allah kada maandaki nang rukun iman itu. Jadi bausaha halal-halal aja kita, kada usah nang main nang kada halal lah. Mun kada halal hasilnya kada kawa tawakal kepada Allah. Sama dengannya kada pas. Kan satu tambah satu sama dengan dua. Ini satu tambah 10 sama dengan nol, nah kada pas. Jadi caleg-caleg mun pian bujur harus saja, insya Allah kawa tawakal. Kada jadi kah, jadi kah, pian tawakal. Kenapa? Karena jalannya tadi ikhtiar halal. Amun jalannya kada halal, nah itu maka pusang am. Nah, jadi tadi kita ada usaha ikhtiar. Kenapa kita harus berusaha berikhtiar? Itu hak kita. Hak kita. Hak kita garing beobat, hak. Nah, makanya ada ulun nih sifat 20 tuh kan ada kudrat lo situ. Ulun melajari anu sifat 20 di sini lah, Masjid Sa'adah. Nah, itu sifat 20 situ. Nah, jadi kalau kan ada suluhi qadim dalam kudrat tuh, ada tanzizi hadis. Suluhi qadim tuh ngarannya Allah serba bisa, serba kawa. Kawa manyugihakan, kawa maalimakan, kawa mamintarakan, kawa manyembuhakan. Jadi kita bila melihat anu kan kudrat tuh takluknya taksir. Nang ditakluki kudrat mungkin ngarannya dalam sifat 20. Setiap nang ditakluki kudrat tuh beubah. Makanya kudrat kada kawa nakluki wajib. Kudrat kada kawa nakluki mustahil. Kenapa nya beubah? Si mungkin jadi taklukinya. Nang asal sakit bisa sehat. Nang sehat bisa sakit. Nang anum bisa tuha. Nah, guring am. Nang tuha bisa baanum. Nah, nang hanyar bisa baburuk. Nang bauntung bisa rugi. Nang rugi bisa untung. Nang asa basatu bisa bapisah. Ya, semalam menonton TV. Anu jar di Bandung tuh dekat Sumedang tuh lah. Tornado pertama di Indonesia jar itu. Kan puting beliung itu beda dengan tornado. Tornado itu jar ulun lihati lah. Ya ulun walaupun sekilas ulun pikirakan. Ngaran ini jua puting beliung beda jar. Kalau tornado itu skalanya 2 kilo. Dan kecepatan angin itu 1 jam 70 kilometer. Kalaunya puting beliung kan kada sampai itu. Dan skalanya halus. Putar cinik kaya itu aja. Ini kada, dua pal putarannya. Itu sudah disebut angin tornado. Nah, jadi banyak ya basangu anu tuh lah. Antangin tuh nah. Ih. Nah, barang anunya tuh aja bakas minuman urang jamu tuh nah diandaki di muka lawang. Menolak anu lawan sebuting tolak angin. Nah, jadi tornado kada kena. Semalam kita kada suah gempa-gempa leh. Nah, gempa. Wallahu a'lam. Nah, itu aja. Nah, wallahu a'lam. Nah, jadi tadi suluhi qadim serba kawa. Jadi bila melihat orang berjualan anu, asalnya berjualan apa ngarannya? Berjualan, wah, kada mungkin sugih aja, kada boleh. Karena Allah serba kawa. Gawian maunjun aja. Pun ada kawan rancak ke rumah, sebulan tuh ada tuh ke rumah. Maunjun ja gawiannya. Maunjun ja. Jadi unjunannya tuh nang bini jual di pasar. Nang anak harau harat-harat. Apa jadi napa tuh? Pokoknya jadi propos kah nyata anak-anak tuh han. Tuhan mahandaki lah. Gawian maunjun aja. Karena unjunannya jual nang bini di pasar sigar. Kada mungkin kaya ulun ni sugih kawan aja. Bisa. Pas maunjun, tatamu haruan, di dalamnya ada biji anu, buntat haruan. Nah, kada tahu pang rezeki. Nang buntat haruan ada bah maunjun tadi. Jadi ada urang anu, urang Inggris mencari buntat haruan, mun ada ditukari 20 miliar. Nah, siapa tahu tukarinya 20 miliar. Tulak haji ai dua laki bini misalnya paunjunan tadi. Nah, ngarannya Haji Buntat Haruan kan, siapa tahu. Kada tahu pang. Cuma mun pian lah mamikirakan hasil, mahayal. Nang semalam jadi caleg tuh jangan memikirakan duduk. Jangan. Nih, nih nah, bejualan minyak lamak. Minyak lamak lalaan bahari kalo. Wahini dada lagi. Sa dua tank nah minyak lamak. Nah, di higa. Minyak lamak di higa dua tank. Ya, ba anu sedikit lah. Ba 5 menit 10 ulun mempasakan nih tanggung maalang-alang. Ini minyak lamak nih nah, anu hibak minyaknya. Jadi jar nang bini, minyak lamak kita jual, hujungannya kita tukarakan sapi. Jar nang laki, sapinya baranak kita tukarakan kendaraan. Kena kita tunggang ai kendaraannya. Jar nang bini, nah asik kita ke pasar Pal 7, minyaknya belum terjual. Sudah mahayal apa nukar kendaraan, sapinya aja kada beranak. Pas berdiri tasipak tabalik minyak hapuk liur. Ini ngarannya mahayal hasil. Biasanya awet bagawi itu kada melihat hasil, Pak. Awet bagawi itu mencintai proses ketimbang hasil. Kalau orang memikirakan hasil, lalu cara apapun salah bujur harus hasil, itu beda. Tapi kalau orang mencintai proses, apapun hasil yang pentingnya mencintai proses, biasanya awet. Nah, kita tuh tugas, hak kita lah hasil. Apa ngarannya? Proses. Nah, lalu terjadi untung tanjizi hadis ngarannya. Ini pang gawian Tuhan lawan kita menguntungkan, kita terima. Terjadi rugi, ini pang kehendak Tuhan. Sekira kita berjual ini kada untung nih nah. Ada hikmah di balik ini. Karena sesuatu nikmat, bilanya sesuatu tu kita kehendaki, Allah kabulakan, ngarannya nikmat. Di balik nikmat belum tentu rahmat. Duit banyak itu nikmat. Duit banyak tu nikmat. Cuma belum tentu itu rahmat. Dirampok urang, mati. Ada bahari 4 tahun lewat di rumah. 5 tahun kan orangnya di, nah, ada kanakan nukar durian lah, nya di luar daerah kuliahan. Tiga bigi kah, empat bigi kah bahari. Malam. Dimakani kekanakan, ulun bisukan. Maambil duriannya, bah, jam 8 ulun hanyar makan durian tuh 5 tahun lewat rasanya. Malam tuh duriannya pina bagus. Isukan nang gasan ulun duriannya harau bahulat. Nah, seakan-akan Tuhan tuh nagur ulun jangan dimakan. Nah, mun ulun bamamai lawan tukang jual, tukang jualnya aja kada tahu bahulat. Ulun kada mahandaki jua lah. Jadi sesuatu nang ulun kada kehandaki terjadi di situ rahmat. Dulu ada orang nang pesawat SJ 182 Sriwijaya Air yang hendak naik pesawat, sakalinya ke Pontianak dulu kan, hendak naik pesawat, sakalinya ditolak karena surat vaksinnya 4 hari, mestinya 3 hari. Sesuatu nang kada dikehendakinya, sakalinya pesawatnya gugur. Ada pesawat dulu, Boeing 737 8 tuh, nang gagal produk tuh, ke Pangkal Pinang. Itu kan si urang Bandung macet di jalan. Sakali ketinggalan pesawat, pas pesawatnya gugur di Karawang. Sesuatu nang kada dikehendaki, tapi di balik itu ternyata ada rahmat lawan dirinya. Jadi kenapa kada sugih? Rahmat. Kenapa kada berhasil baanu tes bagawi? Rahmat. Kenapa aku berusaha maka kada mau nang kaya urang hasil? Rahmat. Allah sayang lawan kita. Duit ada nah, duit ada. Misalnya duit nih ratusan juta. Anak nih harat manikung nang kaya Rossi. Ulun yakin Rossi pian di Banjar nih kada wani manikung 60. Kebanyakan lubak. Oh, menikung kendaraan, kendaraan super dolok menikung 80. Ya Allah, ya Rasulullah. Lima baut hilang. Lalu kuitan bisi duit ratusan juta, bah tukarakan kendaraan nang larang. Ada kalau kendaraan nang bunyi nang mobil tuh ratusan juta, 200-an tuh lah. Nang seksi ini tuh bunyinya nang kaya Ferrari kah? Banjar banyak banar, Banjar ini sugih-sugih leh. Iih, nang sugihnya. Nah, nukarakan kendaraan itu bah jar. Kuitan sayang kada harapan nukarakan pang. Jar nang kuitan jangan kendaraan sport. Kendaraan arwah kainya super dolok aja manikung 80. Amun ditukarakan nang ini kendaraan nang laju, harau. 200 jejaknya, hilang di tikungan, urangnya tacabur ke got. Tuhan sayang, kenapa kita kada sugih? Tuhan sayang banar. Jadi hakikat kita kada kabur, Tuhan sayang, sayang banar liwar. Kenapa garing? Tuhan sayang. Saya kira kita betasbih. Nah, jadi ini nang nih bahas seangkal dikit lah, cuma ulun membahas tadi intinya kenapa kita berusaha berikhtiar, hak kita sebagai hamba. Cuma jangan memikirakan hasil. Hasil kita kembalikan kepada Allah. Jangan hanyar, maaf caleg lah, hanyar pian tuh memasang sapanduk, sudah bini mengeridit kendaraan, balum jadi lagi. Hanyar bajualan minyak lamak, minyak lamak aja belum tajual, sudah memikirakan kendaraan. Nah, jangan memikirakan hasil, itu hak Allah, bukan hak kita. Itu ngarannya ahlus sunnah wal jamaah. Nah, permintaan kedua, ulun belajulah karena waktu Isya sudah. Permintaan kedua adalah minta jauhakan dari penyakit. Ya lah, murah rezeki jua. Nah, nang ketiga jua, saya kira kita mati dalam kondisi husnul khatimah nang malam esok. Jadi tadi panjang umur, sehat badan, murah rezeki, husnul khatimah malam esok. Simpulnya kayak ini. Simpulnya kayak ini, usaha ikhtiar hak kita, ya baca Yasin, ya kalau ikhtiar tuh halal lah. Mun kada halal tuh kada menjamin am tawakal. Karena Allah nang menghendaki tawakal tuh. Imbah itu pulang bausaha ikhtiar, imbah tuntung usaha ikhtiar, hasil kita bulikan kepada Allah. Hak kita sebagai hamba bausaha baikhtiar. Hak kita beobat. Hak kita mengaji, hak kita menyekolahkan anak, hak Allah menentukan hasil. Kedua, nah, kenapa garang kita bausaha baikhtiar nih? Ini ahlus sunnah wal jamaah nih. Karena Allah tuh handak menampaiakan hakikat usaha ikhtiar, yakni Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang betulisan tuh, kenapa sugih? Berkat Rasulullah. Kenapa pintar? Berkat Rasulullah. Kenapa alim? Berkat Rasulullah. Kenapa sukses? Berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi mudahan nih lah malam esok kita sehat. Nih awak nih asa gegaringan jua nah, ya lah. Musimnya nih lah. Nah, mudahan selamatan kita, apalagi melihat nang di atas puting beliung, ngarannya tornado kalau jadi Bandung tuh, pertama di Indonesia. Kecepatan 1 jam 70 kilometer itu laju itu. Dengan radius 2 kilo namanya disebut kategori tornado. Nah, mbah itu pulang Kalsel kada suah-suah tumbur gampa-gampa. Ela. Nya dunia ni kada tuha lagi dah, lali. Bakamih kada bapadah sidin, bahira kada bapadah, basasadar diri ai lo. Nah, basasadar diri ai kita ni sudah ngaran tuha dan umur kada babau, makanya malam isuk ni kita minta panjang umur, taat ibadat. Kalaupun mati, husnul khotimah. Nah, jadi amun umur tuha-tuhaan ni ulun gin sudah mikirakan ni lah, kada lagi mikirakan nang sugih tu. Ulun badoa anak cucu aja lagi, mudahannya nyaman tu ja. Mun kita sugih kada tanikmati jua lagi duitnya. Mbah, 20 tahun amun jua mak hidupan lah. Ha, mati, aduh barabut inya, rugi kita. Mandalah kita baduit misalnya banyak lah, mati kita. Bini dipikirakan urang. Ilo om lah. Mbah itu seorang dalam kubur, bini kawin lawan berondong. Nah, seorang bukuli muka nangkir. Nah, om. Rugi om ai. Ya, kita berdoa husnul khatimah aja sudah, itu aja dah. Ih, tuhaan dah ulun gin maras sudah. Ayo sudah, mudahan hajat kabul, mati husnul khatimah. Jadi sabar aja dulu lah. Jangan babuat macam-macam maksiat. Setumat lagi kita marasai kena handak sing tarik lawan bebinian di surga. Bidadari ribuan kena di awak. Pian handak minum nangapa handak di surga. Sakira, kenapa ja aku hidup sakit hati? Kena ada nang ampih sakit hati di surga. Kenapa aku ni kam ja beusah lapah banar? Kena ada pian beusah kada lapah lagi di surga. Kayapa aku ni ja, bapanyakit ini aritan, ini aritan, ini aritan, gampang satumat lagi, nang kada bapanyakitan lagi kita nah, nang begitu handak ada di surga. Nah, jadi kita kejarlah salah satunya, mudahan kita dengan beribadat malam esok kena husnul khotimah. Nah, mudahan ada berkat, ada manfaat, sehat badan berataan kita lah. Nah, minta halal, minta ridha.